Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye dé, beca beci Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diya hoiyóre kessú hóbor dórer. Yar baade Malaysiar hókumotor torfóttu refuji ókkolóre rejistar goríbo hoiyé dé. Inor babote kessú hóbor. Yar baade Mog bagi ókkole mozlum Rohingya koumore durar mazé mari féle dé, endilla inor babote kessú. Te háir, aijja tarík óilde 3 tarík januwari 2026, aijja din óilde cónibar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye hoódde, inor babote kessú hóbor, zibá niki World News asé dé, asé íbattu pablik goijjé dé dahá zar. Te háir hóbor ki hoiyé dé hoódde hoilé, endilla yiántu, mani zibá niki Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé dé asé, ítara loiyóre, ze niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé dé asé, ítarar dormiyanor mazé, yiántu guzori giyé dé Disemboror 25 taríkottu dóradóri 30 tarík foijjonto lagatar beca beci maramari ókkol soillé hoiyóre zanaiyé. Te ar maramari zin niki zanaiyé, goijjé dé asé, inor babote already Bangladecor media ókkolor torfóttu dui tin bar leikké dé asé. Yáni Bangladec ade Bormar border elakar mazé beca beci maramari ókkol soler, zinor zoriya Bangladecót maincé abas ókkol fúner, bolke Bormar ókkolttu gulir gula ókkol Bangladecor ókkole maincór góror mazé zaiyóre foijjé goi dé, endilla foto dó dahailam dé asé dinna onoráre añí. Te háir, eçé ítara aró hóbor report zanaiyé dé motabek World Newsor torfóttu, endilla zin niki maramari diyé dé asé Mongdur mazé, ziyán niki elaka asé, elaka yíanor nam óilde ARSAr torfóttu diyé dé hísafe Amar Site en hoiyóre, mani zaga yíanor nam, buijjó niya? Yíanor mazé soillé en hoódde eriya. Ar zibá niki ítara tahkikat gorí luwat faiyé dé motabek zibá niki maramari óiye ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre thaim íbar mazé endilla no zon hañsé hañsé Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyé. Yar baade endilla 18 zon hañsé hañsé gáli óiye hoódde zana giyé Mog bagir membar ókkol. Yar baade endilla zin niki gáli óiye dé asé, ítara endilla mani Mondur hospitalor mazé foóñsai diyé elac goríbolla. Yar baade ARSAr torfóttu uggúa membar keén óiye hoódde endilla zana giyé. Te háir, zetará niki zaga yíanor mazé accíl dé asé, táke dé asé, bosóti goré dé asé manúic ókkol, ítarar torfóttu hoiyé dé motabek maramari zibá asé íba asé mazé beca beci ónor zoriya zaga yíanor mazé táke dé manúic ókkol beca beci dhorot, hófor mazé yó asé, en hoiyóre zanaiyé dé motabek zana giyé. Te yar baade aró maramari zibá asé íba dóro gorí soillé dé yíanor zoriya hodún Mog bagi ókkol moijjé dé ar gáli óiye dé aró óito fare, yáttu aró beci óile dóit fare. Lekin andaz goríyóre hoiyé dé motabek onoráre añí hoiyé dé dun, óito fare yáttu aró beci óit fare. Lekin ehón osol hotá óilde maramari zibá óiye dé asé íba waki maramari óiye dé yían sóiyi bái inol. Bangladecor media ókkolor mazé bodda bodda in already report zanaiyé dé, gota hailla furu onoráre zanailam. Lekin hoddúr mamala íba ónor zoriya tin sair din hañsé hañsé hontaráttu hondilla óiye dé, keén keén óiye dé, ARSAr torfóttu official elan nogoré. Mog bagi ókkole dé honódin nogoríbo, Mog bagi kumir maro hán moré dé in, mori baade nizam mari boi táke dé endilla bemagor. Buijjó né? Lekin maramari zibá soillé dé asé, waki sóiyi. Háir zeén ók, Allaye zin niki Rohingyar bahádur nojuwan báiyain ókkol asé dé asé, ítararé hámica Allaye kamiyab goijjé, ar powerful gorér din bodin, ar Rohingya koumor matát tas boner, ar taráre deké dé hoddé hoilé Rohingya koumottú ekbar saiyóre fet nobóre, bar bar saité mone hoó dé. Endilla endilla aijja ítarar fucák loi, uniform loiyóre aijja ar tarár zibá niki akhlak asé dé asé, ar tarár siyarar nurani loiyóre Allaye eddur powerful goijjé dé dahá zar, ar Rohingya koume hámica ítaralla dua goré ba. Te yar baade endilla Arkanor arekkán hóbor onoráre añí zanai, baade Malaysiar hóborgán zanaiyum fisóttu. Te endilla yiántu Mongdur mazé januwarir 1 taríkor din endilla uggúa mozlum Rohingya bái hálor mazé mas saité giyé hoódde eçé, ziyán niki Siddafara de Noloboinnar dormiyanor mazé hál asé hoódde asé yiánor mazé. Te mas saité giyé dé eçé zibá niki uggúa Rohingya bái hoóidde asé yá, íbar nam óilde Amir Hussein, bafor nam óilde Dil Mohammod hoódde yó endilla zana giyé, report zanaiyé dé motabek. Te mas saité giyé dé eçé mani ki nohoibá wapes góror mazé no aiyé. Te yar baade endilla abbar ítarar family member ókkolor torfóttu íbaré tuaiyé dé eçé, ziyán niki zaga yíanor mazé mani Noloboinna de Siddafarar dormiyanor mazé asé hoódde asé. Yíanor mazé íbar mora lac luwat faiyé hoódde yían zana giyé. Te lekin te íbaré hone maijjé dé, keén keén goijjé dé, sugé dé no deké. Lekin hámica Mog bagi ókkolor torfóttu zalemi hórkot goré dé hísafe Rohingya ókkolor torfóttu hoódde Mane éçe ziyán niki Mog bagir sek asé de asé, pus asé de asé, yíanor mazé sek goijjé de éçe Mog bagi ókkole dóri baade íbar óite fare mari baade, yían mane éçe ziyán niki hála asé de asé, yíanor mazé félai diyé de óit fare. Kiyólla yar age endilla beca beci Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole nakkotor mazé dóri dóri loi zaiyóre gaeb gorí félai de asé, ar Mog bagir gáñtir mazé loi zaiyóre gunári loi diyé asé, ar kessúre marfit goijjé de asé, boóut dhíla goijjé de asé. Te hísafe endilla zalimi hórkot ín endilla Mog bagi ókkole goijjé de óit fare, kiyólla endilla honó alamot nái, íba oinno oja zoriya moijjé de yían hoiyóre yó Ruáingga ókkolor torfóttu hoódde mutafe zana giyé. Te tesara hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar zibá niki DPP registration asé de asé, íbar babote beci bái inde sual goródde dehá zar, goto haliya Januarir 2 tarikor din Malaysiar UNHCR or torfóttu elan gorí baade onorare añí goto haliya video buzái dilam de asé. Facebook ot adde YouTube ot TikTok or mazé 3 lakor uore maincé saiyé falla, onora inore añár andase. Toi añár Facebook or Messenger adde WhatsApp ail ói giyé goi, aijja binna gúmottu uçí de thaim or mazé onora sual goródde, hábor sáb, tuñí de buzái dila, añára buzí faillám, kessú hoóde añárattu sual asé, tuñí sual goittó hoóide hísafe añára gorír. Toi hísafe onorare añí video ibár mazé last ottu zanaibálla saidde, aksoriyot onora sual goijjó de, éçe bútore bekkúnor mila zula eddilla mikká. Toi hotá óilde, tuáñra sual goródde, ítara registration zibá goródde asé, Malaysiar ziyólor mazé manúic ókkolore foila cúruttu goríba hoilá de tuñí, ítarar ki, mane registration cúru gorí diyé yáto no goré, buijjó né, ar goillé hoóñtte goríbo. Buijjó né, onora sual goródde dehá zar. Kessú bái inde óite fare, ibá añí hotá hoóidde ín no buzódde hoilé, goto haile eggúa añí video banai de asé, registration or babote, ibá fúni baade, ibá fúnile buzí faribá de. Te añí kiyór babote hoóidde ín. Te hér, tuáñra sual goródde, ya hodún maincóre hoóde ítara register gorí félaiyé, ar hodúnore no goré, ar ze tarare goijjé de asé ítarare eri diyé né no de, ar ítarare hoóñtte eri dibo, boóut dhíla onora sual goródde asé, buijjó niya? Yar baade Malaysiar eçe bar kúle ze tará asé, card ola yáto card sára ítarare hoóñtte cúru goríbo, ódore sual goródde asé. Toi onorare añí hotá yían hobálla saidde bái, inor onora ziín sual goródde asé, inor juab already añí yar age video mazé de félai, yar baade yó sual gorór, onora óite fare video re no fúno de óit fare, faille video re guñça fúni baade, ekbar fúni no buzódde hoilé arekbar fúni saiyó, no buzódde hoilé baade sual goríyo. Buijjó né? Háir ehón, hotá óilde, ziín niki sual goródde asé, hodún maincóre goijjé yáto hodúnore no goré, ar hoóñtte hoóñtte keén goríbo de. Malaysiar hókumotor torfóttu yar age elan goijjíl de asé, 2026 or January ttu dóradóri Malaysiar mazé ze niki refugee ókkol asé de asé, ítarare añára register goríyum dubara, táke ítarar fura furi biodata ziín niki asé, biometric ziín asé, ín añára faifán, zeéndilla niki UNHCR or torfóttu asé. Buijjó né? Ar baade sáñte sáñte añára ekkán DPP card ó diyum tarare, toi itte Malaysia decór mazé táki fare fán, ham horos gorí fare fán, dabai ocúd gorí fare fán, elóm hásil gorí fare fán, ín already hoi añí buzái dilam onorare. Te háir ehón hotá edde, yar age hoil kessú report or mazé hoil diya mutafe Malaysiar kessú bodda media mazé 37,000 hañsá asé Malaysiar ziyólor mazé ziín niki asé, ítarare already gorí félaiyé yáto gorér en hoil de asé, lekin ín confirm hókumotor torfóttu no goré. Lekin goto haliya Malaysiar UNHCR or torfóttu January 2 tarikor din hoiyé de, Malaysiar mazé zibá niki DPP registration goríbo de asé, íba foila hissa zibá asé, foila dhai zibá asé, íba Malaysiar ziín niki ziyólor mazé asé, yáto deport hánan hoilé hoó, yáto detention center hoilé hoó, ítarare goríbo de, en hoiyére hoi diyé de already. Buijjó né, ya ítarare hoóñtte eri dibo, hoóñtte no dibo, ítarar keén keén óiye de no de. Ín zodi añára zainto saidde hoddé hoilé diyán zaga asé, ekkán óilde Malaysiar UNHCR or torfóttu official elan goródde hoilé thaimot añí zani faijjum, onorá zani faribá. Yáto Malaysia decór zibá niki Home Minister asé, lombor gua yáto dui lombor gua, yáto ítarar zubane no hoilé ítarar official website asé, zibá niki Kementerian Dalam Negeri, KDN asé. Íbat elan goródde hoilé e thaimot mazé añára zani faijjum. Toi zeddún tuáñra sual goródde asé ya, ínor babote juab faidde hoddé hoilé tuáñra fori zano de yáto hóbor ókkol fúniyóre buzí faro de ítara buzí faribá. Agor zodi no zano de hoddé hoilé incállah hámaká añí zinda basi así hoddé hoilé onorálla añí loiyóre aiccúm fottí ekkán hóbor ín. Buijjó niya? Toi, onora, zetará niki Rohingya Reality TV re subscribe gorí no rakó, gorí rakíba, Facebook ot follow gorí rakíba. E duita zaga mazé añí hámica añára Rohingya koumor, especially Malaysiar hóbor hámica tuli dóri añí fully full. Buijjó né? Toi hotá óilde endilla, toi ziín niki tuáñra sual goródde asé, hodún manúic gorí félaiyé, hodúnore goríbo, ar hondilla hondilla óiye no, manúic hoóñtte eri dibo no dibo, Malaysiar bar kúle ziín niki asé de asé, ítarare hoóñtte goríbo no goríbo, ar añárattú hon zaga za foribó de, hoçé goríbo de, ín bekkún añáttu sual goródde hoilé añí ehón di no faijjum juab, ze thaimor mazé Malaysiar hókumotor torfóttu yáto UNHCR or torfóttu elan goríbo, ínor babote thaimor mazé zanadde hoilé, waki incállah onoráre añí hámaká thaimor mazé añí zanai diyum, yáto óite fare Malaysiar mazé aró oinno oinno manúic ókkol táit fare, onoráre zanaibó de. Toi ikká ehón añí hoói no fari, hone hoódde no hone endilla, añí aijjó hákiki endilla fura fulli ful endilla Malaysiar hóbor hoóri buzái diyóre manúic luan no fai añí. Toi añí nizoré nize tarif gorí de eno no. Toi incállah zetará añáre follow goródde asé, añí tarár hotá hoóidde, incállah añí wakiya hámaka onorálla loiyóre, onorá sáf gorí buzí faródde ki gorá foribó de no foribó de, A to Z onoráre buzái dim. Háir, acá gorí onorá buzí faijjó. Ekkán hotá dorhás, endilla hóbor hoóri inor babot añí ziín hoóide asé, faille onorá guñça fúni one baziyól, fúni bade sual gorí ona. Onorá kissú maincé hokkán fúni bade ar no fúni bade sual goródde, dehá za ziín sual gorór inor juab already tuñí zibá fúinno de asé video, íba añí de félai di, buijjó né? Te añárar koumor kissú adot, kissú hóbororé no fúni onorá juab ar bar magode dehá za already video zibá di íba hoi félaiye hotá. Bade dubara hoó foré. Already añí aijja binna bout zonore hoiyé asé personal ID mazé sual goijjé de iín. Ar kessúre añí kotá teda sida video sáñte hoi félai di. Toi añí video ibá banaibar erada no accíl. Ziín naki añáttu aró añárar Bormar endilla aró oinno oinno hóbor hóbori asé. Iín no hoi bade diyan zoruri, Bormar hóbor hoi bade aró sára de Mongdur onoráre last ottu yián zanai di de aijja, buijjó né? Asól mazé yián añáttu hoibar hotá no accíl, mane time no accíl, moka no accíl. Already hoi félai de hotá. Bade dubara hoó foredde onorár sualor zoriya. Kessú maincé already hoibá háu sauttu hotá sual goijjé hóde hodún, hóde hotá iín fúniyóre juab no de. Hóde borai gorér, bout dóilla hoibá óite fare. Toi bekkúnore ekkú háñti ekkán mazé añí juab de félai de. Acá gorí onorá zedún manúice personal messenger ottu adde WhatsApp ottu sual goijjó, onorá juab faibó buli. Assalamu alaikum.